vois-je ici l'ombre d'une princesse? À mes lèvres, tes doigts et leurs bagues. Et cesse de marcher dans un âge ignoré. La beauté n'était la mort. Par quel attrait mené et quel matin, oublié des prophètes, verse sur les lointains mourants ce triste fait. Parfum des airs de ces anciens rois. Mais encore, as-tu vu quels furent mes effrois? Je m'arrête rêvant aux exils et j'effeuille. Comme près d'un bassin dont le jet d'eau m'accueille, les pâles lys qui sont en moi. Tandis qu'épris de suivre du regard les languides débris descendre à travers ma rêverie, en silence le lion ma robe écarte l'indolence et regarde mes pieds qui calmeraient la mer. Manières trop farouches qui font votre peur des crinières. Aide-moi, puisqu'ainsi tu n'oses plus me voir, à me peigner nonchalamment dans un miroir. L'essence ravie ou vieillesse de rose, voulez-vous, mon enfant, essayer la vertu funèbre? Laisse là ces parfums,
Ne sais-tu que je les hais, nourrice, et veux-tu que je sente leur ivresse noyée, ma tête languissante? Je veux que mes cheveux, qui ne sont pas des fleurs, à répandre l'oubli des humaines douleurs, mais de l'or, à jamais vierge des aromates, dans leur éclair cruel et dans leur pâleur mate, observe la froideur stérile du métal, vous ayant reflété, joyeux du mur natal. Arme, vase, depuis ma solitaire enfance. Pardon, large et facérène votre défense, de mon esprit pâli comme un vieux livre ou noir. Assez, tiens devant moi ce miroir. Ô miroir, ô froide par l'ennui dans ton cadre gelé, que de fois et pendant des heures, désolé des songes et cherchant mes souvenirs qui sont comme des feuilles sous ta glace au trou profond. Je m'apparus en toi comme une ombre lointaine, mais horreur des soirs, dans ta sévère fontaine, j'ai de mon rêve épars connu la nudité. Nourrice, suis-je belle? Un astre en vérité, mais cette tresse tombe. Arrête dans ton crime qui refroidit mon sang vers sa source et réprime ce geste impie et fameuse. Ah, conte-moi quel sur des montes jette en le sinistre et moi ce baiser, ces parfums offerts, et le dirai-je au mon cœur, cette main encore sacrilège. Je crois me toucher, sont un jour qui ne finira pas sans malheur sur la tour, ô jour qui rodillade avec effroi regarde. Tant bizarre en effet, de quoi le ciel vous garde, vous errez, ombre seule et nouvelle fureur, et regardant en vous précoce, avec terreur. Mais toujours adorable, autant qu'une immortelle, ô mon enfant, et belle, affreusement, et telle que... Mais n'allais-tu pas me toucher? J'aimerais être à qui le destin réserve vos secrets. Ô, tais-toi, viendra-t-il parfois? Étoile pure, n'entendez pas. Comment, sinon parmi d'obscures épouvantes, songer plus implacable encore et comme suppliant le Dieu que le trésor de votre grâce attend. Et pour qui, dévoré d'angoisse, gardez-vous la splendeur ignorée? Et le mystère vain de votre être, pour moi. Triste fleur qui croit seule et n'a pas d'autre émoi que son ombre dans l'eau vue avec atonie. Va, garde ta pitié comme ton ironie. Toutefois expliquée, ô non, naïve enfant, décroîtra quelque jour ce dédain triomphant. Mais qui me toucherait des lions respectés? Du reste, je ne veux rien d'humain et sculpté. Si tu me vois les yeux perdus au paradis, c'est quand je me souviens de ton début jadis.
victime lamentable à son destin offert. Améthystes enfouis sans fin dans de savants abîmes éblouis, ors ignorés, gardant votre antique lumière sous le sombre sommeil d'une terre première. Vous, pierres où mes yeux, comme de purs bijoux, empruntent leur clarté mélodieuse, et vous, métaux, qui donnez à ma jeune chevelure une splendeur fatale et sa massive allure. Femme née en d'un siècle malin pour la méchanceté des antres sibyllins qui parlent d'un mortel. Selon qui, des calices de mes robes, arôme aux farouches délices, sortirait le frisson blanc de ma nudité. Prophétise que si le tiède azur d'été, vers lui nativement la femme se dévoile, me voit dans ma pudeur grelottante d'étoiles. Je meurs.
allez-vous donc mourir? Le nom, pauvre aïeul, sois calme, et t'éloignant, pardonne à ce cœur dur. Mais avant, si tu veux, clôt les volets. L'azur séraphique sourit dans les vitres profondes. Et je déteste, moi, le bel azur. Les ondes se bercent là-bas. Sais-tu pas un pays où le sinistre ciel et les regards haïs de Vénus qui le soir brûlent dans le feuillage? J'y partirai. Allume encore, enfantillage, dis-tu. Ces flambeaux où la cire au feu léger pleure parmi l'or vin quelques pleurs étrangers. Et maintenant. Adieu. Aux fleurs nues de mes lèvres, j'attends une chose inconnue. Ou peut-être, ignorant le mystère et vos cris, jetez-vous les sanglots suprêmes et meurtris d'une enfance sentant parmi les rêveries. Se séparer enfin ces froides pierreries.